Y tur hende entre 0 pa 100 aña, sin excepcion, mester eherce actividad fisico. Edad of condicion no mester ta un estorbo pa haci movecion. Ta proba cu mas activo bo ta, mas proteha bo ta contra malesa cronico, entre otro. Movecion sigur tin multiple beneficio. Intencion ta pa traha preventivamente. Nos a pasa na entidad gubernamental cu no solamente ta predica e importancia di prevencion, pero ta actua tambe riba locual nan ta promove. Nos ta awe aki na AZV, na unda cu no solamente AZV ta promociona e parti preventivo di movecion y esey, pero actually nan empleadonan ta haciendo algo al caso. Pues aki na AZV nan ta motiva nan empleadonan pa haci movecion. Movecion ta sumamente importante y bo ta motiva e empleadonan pa haci esaki na AZV. Con e idea a cuminsa? El a cuminsa ora nos a invita Bus di Salud pa pasa na AZV y den 3 dia tur colega di AZV a haci test di suco, di presion, tur cos. Y a resulta cu, ja, nos no ta miho cu promedio na Aruba. Dus tin hopi di desea. Y Dr. Arango di Bus di Salud a bisa, "No, bo mester echt bay haci mas movecion." Y nos a pensa wak con esey ta posibel y, ja, di repente bo tambe hopi smoothies van, "Ja, pero mi no tin tempo, mi busca mucho nan, mi tin otro cos asina." Nos, ja, busca un ayudo. Awor cu Cheryl ta yuda nos pa duna nos les. Cu nan na AZV mes, despues di trabou, 4:30 te 5:30, nos ta gewoon un ora, yen di oefening. Dus nos no por scapa, no tin smoesje mas pa no tin tempo. Dus sabi cu nos paña di training y di biahe nos train un ora bay cas, no ta perde hopi tempo y toch por asina, ja, movecion y ta resultado. Kico bo ta conseha otro empleadornan cu ta mirando na e momentonan aki? Kisas esaki ta un bon idea pa otro negoshi tambe motiva nan empleadonan pa haci movecion? Si, claro, ta ideal. Ja, nos tin un parking lot aki na cualkier caminda, bo tin un ruimte, e no ta grandi, depende e tanto di hende, si, no? Ta razonabel. Despues di trabou, ideal, un rato, mei ora of un ora, depende e tempo cu hende nan tin. Y despues, bo ta bay pa cas. Of bia, bo ta caba di traha, no tin gana bay gym. Dus aki nan, ja, mi ta aki nan caba, 30 aki nan caba, den parking lot. Ora di caba, bin un rato, un ora, y despues bo ta bay cas. Dus no tin e chance di bay cas, anto despues bo ta pensa, "Ok, I bin back, bay train," of bia bo ta cas, anto e no ke keda. Excusa pa no haci un actividad fisico ta facil pa haya. Pero movecion ta un necesidad y ta parti di nos naturalesa. E ser humano su desaroyo ta asina cu nos desaroyo motorico ta pone cu nos curpa ta traha pa ta den movecion. Bida moderno a pone cu tin mas aparato, no? Zowel tecnologia pa loke ta trata computer, wega, pa diverti, pa relaha, pa yuda nos den trabou diario. Eigenlijk nos ta haciendo mucho poco movecion. Y si cu mucho nan ta pasa na edad jong caba caminda cu nos ta prefera cu nan ta keda paden pasobra nos no ta haña sigur pafo of nos no tin hende pa wak pa nan of nan ta bay hunga pafo kiermen mucho nan cu di naturalesa ta cuminsa bira activo, kier hunga. Eigenlijk mayornan ta bisa nan, "Boso kico, mi ta prefera cu bo ta keda sinta, no bay pafo, cuidado cu esey." Anto nos ta cuminsa kibra locual ta bin di naturalesa pa nos explora, pa nos haci movecion y pa asina tambe nos ta sigui desaroya. Well, bo por haci un actividad fisico unda cu ta manera pa para. Pa keda motiva y haya un poco mas di actividad fisico, nos ta invita pa sintonisa Salud 5 un dia aki rato, net despues di noticia di anochi. Pero mientras tanto, nos papiando di movecion y ehercicio, nos ta cla pa presenta e prome segmento di deporte cu Cado Chicago.